Schub-Jetpack online. Multiwerkzeug und Minenlaser einsatzbereit. Sou an domadder häerzlech wëllkomm. Muss déi domm Kou lo dra schwätzen? Warmer Planet. Drückend heiß. Beschter Standard. Flora. Aha. Kënne mer eis herno nach eng Kéier ukucken. An domadder häerzlech wëllkomm bei engem neie Let's Play an zwar No Man's Sky. An fir kuerz ze erklären, korrigéier iergendee mech wann ech falsch leien, mee No Man's Sky ass e Spill wou mer an enger, wou mer am Universum sinn a mir sinn mat eisem Raumschëff ofgestierzt. Dat musse mer och elo erëm reparéieren. An hei dran kënne mer aner Spiller begéignen an der grousser, grousser, grousser Galaxie. An mir kënnen aner Planéite bereesen an esou. Awer als éischt musse mer op dësem hei eens ginn, fir eist Raumschëff ze reparéieren mat Rohstoffer. Do brauche mer dann Kohlenstoff oder esou Saachen oder Eisen. Mir brauchen lauter Saachen. An wéi gesot, ech wäert d'Spill lues a lues erklären. Esou ganz kennen ech et selwer mol nach net. Ech hunn e bësse kuerz ugespillt, fir datt ech mat der Steierung eens ginn, datt ech e bësse weess, ëm wat et esou geet hei, wéi dat ass. An ech muss iech eppes soen, Wou ech ugefaangen hunn, war ech net op esou engem Planéit. Ech hat mat engem aneren Account ugefaangen an do war ech dann, jo, op esou enger ähnlecher, op engem ähnleche Planéit wéi enger Äerd. Dat hei ass elo sou eppes ähnleches wéi bei der Wollni, bei de Wollnis hannert der Fotell. Dat doten ass en Augenbot, deen scannt d'Géigend soubal eppes futti ass, also soubal mir iergendeppes futti gemaach hunn, dann kënnt deen dat scannen a wann deen eis dobäi erwëscht, da gëtt et schéin. Sou, ech kucke lo mol, ka sinn dass mäi Mikro puer Problemer mécht, ech kucken dofir lo mol wéi dat elo sou ass. Sou, do sinn ech dann och schonn erëm do. Wärmeschutz stabilisiert sich. Jo, an hei ass et dréckend waarm, net nëmmen hei am Zëmmer, mee och hei um Planéit. Sou, wat brauche mer fir eist Raumschëff ze reparéieren? Kohlenstoff an Eisen. Ah. A wou fannen ech Isotop? Dat ass nei. Okay. Na, mal kucken. Hei ass Eisen. Ass elo en Augenbot hei? Nee. Do gesi mer déi aner Planéiten. Do wäerte mer iergendwann och eng Kéier higoen. Als éischt si mer elo mol hei an der Schäiss. An d'Waff, déi kann och iwwerhëtzen. Sou, knapps op engem Planéit, dat éischt wat d'Mënschheet mécht, alles vreckt man. Dat kenne mer. Neutral. Äh, ja. Ah, Isotop! Ah, Pluton. Gesund. Gesondheet brauch een ëmmer. Oh, wat ass dat dann? Hallo, bleif mol stoen. Ah, mäi Scanner, deen ass futti. Ah, dat war net d'Raumschëff, wou mer elo waren, ne? Hä? Fir d'Raumschëff ze reparéieren, dat ass den, eis Waff. Kohlenstoff an Eisen. Fir d'Raumschëff ze... Eist Raumschëff ass net futti. Ah, dach. Zink, Karitplatte, Heridium. Kiritplatte. Ja. So, dann, äh, wat brauche mer elo scho méi fir eis kleng Waff do ze reparéieren? Kohlenstoff. 25. Kënne mer dat schonn? Nee. An Eisen. Ah, Eise kënne mer schonn. Sou. A lo kënne mer de Klenge scannen. Exotisch Beute, Vegetation. Also dee mécht eis näischt. Mir kënnen och iwwregens den Déieren hei Nimm ginn an dem Planéit en Numm ginn. Wiederkäuer. Mir kennen am Fong all allem en Numm hei ginn. Oh. Eise brauche mer och. Iwwerhëtzt. Eise brauche mer och. An et ass 32 Grad an eise Wärmeschutz den hëlt of. 32 Grad ass eigentlech angenehm, nee? Hu mer dee scho gescannt? Ja, Wiederkäuer, ha. Ech mengen net, dass mer dee scho gescannt hunn. Waart, ech kucke mol eng Kéier. Ah, dach. Ja. Just. Dass deen nämmlechte soss iergendwéi weiderentwéckelt, oder? Famill mat him. Oder? Nee, mol net. Dass dee selwechte, soss iergendwéi aneschtes. Orthogonal männlech. Orthogonal männlech. An heen hei? Oh. Exotisch Beute. Vegetation. Sou, lo gi mer mol dem Planéit mol hei en Numm. Oder nach net? Do steet, dass mär en entdeckt hunn. Na, deen hu mer schonn entdeckt. Mir hunn och en Jetpack. Awer net éiweg. Wärmeschutz stabilisiert sich. Mhm. Do hannen ass en Augenbot. An Dir kënnt mer mol an d'Kommentarer schreiwen, wéi Dir dat fannt, dat heiten. Mir wäerte vill erliewen. Dat hei ass e Spill, wou ee vill schwätze kann. Fir déi Leit, déi sech ëmmer opreegen, datt ech vläicht ze vill schwätzen, also deet mer leed, mee hei, hei muss ee schwätzen. Hm. Oh. Hei kréie mer vill Kohlenstoff. Oh. Oh, en huet eis entdeckt. Ähm. Lass mech a Rou. Ech war dat net. Ech ginn eng Kéier zeréck bei eist Raumschëff do fir eis Hitzeanzug. Ech maachen der jo näischt. Erëm ofzelueden. Wéi gesot, ech wosst net wéi ech dat heite Let's Play soll ufänken. Ech hoffen dat ass elo esou ok wéi ech et elo gemaach hunn. Dir kennt mer och gäre Froen an d'Kommentarer schreiwen, sollt ech iergendeppes vergiess hunn oder esou. Bei mär geschitt esou Saache gären. Hat ech dat net réischt opgemaach? Dat ass schlecht, wann dee elo offline ass. Die Realität scheint sich zusammenzufalten. In einem Augenblick sehe ich Trümmer, in anderen eine riesige rote Kugel, fast zu groß und zu hell, um sie anzusehen. Sie kennt mich in- und auswendig, viel besser, als ich mich jemals selbst kennen könnte. Könnte das etwa das Gesicht der Schöpfung sein? Oder werde ich gerade erwacht und noch benommen manipuliert? Ein Name brennt sich in meinen Verstand. Ein Atlas. Ein äh, Atlas. Und eine Bitte wortlos ge geäußert, ich soll dem Weg folgen, den dieses Wesen, der Atlas, für mich bereithält. Äh, hat. Bereitet hat. Jo, dann huele mer dat mol un, ne? Ech wéilt mech gär beweegen elo. Ähm. Ja. Eisen Hitzeanzug muss sech erëm oplueden. Schutzdingsbums. Mann, Mann, Mann. Net esou einfach dat Ganzt. Kënne mer hei eppes scho maachen? Technologie repariert. Technologie aufgeladen. Sou, dat hätte mer. Eisen Exo-Anzug, ähm, dat misst alles nach goen. Ähm, dat heite man ech an d'Raumschëff. Ah, dat kënne mer herno selwer hierstellen, dat brauch ech net. Oh. So. Huet eisen Anzug sech lo, jo ech denke schon, also kann mer rem raus. Temperatur stabilisiert sich. Zink brauche mer. Dat och. Eisen. Hei hate mer héchstwahrscheinlech geplënnert, also Këschten eidel gemaach. An ech fannen den heite Planéit elo net immens schéin. Platin. Ech huelen dat mol mat. Obwuel ech geléiert hunn aus mengen Startversich, dass een nëmmen dat sollt sammelen, wat een och brauch. Oh cool, eisen bei Nuet brauche mer eise Schutzanzug net. Weider ginn et ganz angenehm. Wéi vill Grad? 26. Geet awer nach weider erof. Ech weess net wéi kal et nach wäert ginn, also kal, waarm. Kann een net vun hei man. Ech wëll gär wäit wech sinn, falls den Augenbot kënnt an dat scanne wëll. Also eppes fällt op, wann dat fort ass. Voilà. Ech war dat net. Ech wéilt esou gären op déi aner Planéiten. Wat war dat dann? Irgendeppes ass grad ugewise ginn an ech weess net wat. Wat ass dat? Hallo? Hallo? Bleif. Na, da bleif da mol. Unberechenbar. Ja, dann äh, huele mer mol schon Ofstand vun deem, falls en onberechenbar ass. Ech weess et net. Ja, lo huet en sech berouegt. Deen hat eng kleng Kris gemaach. Sou. Ech denken, datt ech déi heiten, also déi Folgen hei, ongeféier 15 Minutte maachen ëmmer. Wéi laang mer dat Spill spillen, weess ech och nach net. Ech wëll näischt verspriechen, wat ech net hale kann. An et wäert och nach héchstwahrscheinlech net reegelméisseg kommen. Déi éischt Folg wäert elo e bësse méi laang gi wéi 15 Minutten. Voilà. Erschöpft. Lebenserhaltungssystemenergie niedrig. Mhm. Eng nei Technologie. Ich wollte bei die Fragezeichen. An ech huele geleegenheetlech mol Saache mat. Oh, iwwerhëtzt. Jo, sou lues gëtt dat.